Karamah salah sidroe ulama tuha Aceh, yaitu Abu Syekh Haji Hasan bin Teungku Hanafiah, atau ka biasa tadeungoe lé geutanyoe, yaitu Abu Hasan Krueng Kali. Pernah bak saboh malam, di ureuëng gampông geuneuk jak samadiah, geuneuk jak meudoá bak ureuëng meuninggai. Bak malam nyan geukheun lé teungku geuchik gampông nyan bak aneuëk muda, "Ka ci jak u dayah ka kalon Abu siat untuk tapakat Abu jak samadiah bak Abu nyang pimpin doá." Masa nyan Abu deungon seumeubeuet, geuseumeubeuet dewan guru di dayah masa nyan. Beudôh lah aneuëk muda nyan jak bak Abu untuk jak pakat Abu jak meudoá. Watée troh keunan, bilah saleuem keu Abu, geutanyong dudoe lé Abu, "Peue na hajat, peue na pakat?" "Meunoe Abu, di kamoe malam nyoe jak meudoá Abu. Maka oleh karena demikian kamoe pakat Abu untuk Abu pimpin doá." Geukheun lé Abu, "Oma lôn, lôn seumeubeuet malam nyoe hase lôn jak. Cuma meunyoe peureulée keu doá, peureulée keu samadiah, lôn kheun inoe mantong." Geukheun teuk lé Abu sikrek, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ka jeuet nyan kheun lé Abu. Hana neujak Abu malam nyan, sehingga beudôh muda jak lapor bak geuchik. "Han tem jak Abu, Abu seumeubeuet. Na lôn pakat samadiah, han tem jak, kheun kulhu sigoe trok." Keubah ka jeuet nyan mantong. Sehingga masa nyan beudôh teuk bak geuchik jak u dayah, geukheun bak Abu, "Abu, di kamoe göt-göt pakat droeneuh Abu untuk jak samadiah. Jak pakat droeneuh jak meudoá, tapi droeneuh pakon hana tem. Di kamoe meupeumulia droeneuh, meujak u dayah meupakat droeneuh jak samadiah, pakat droeneuh jak meudoá, tapi droeneuh malah neukheun kulhu sigoe trok sagai." Geukheun lé Abu, "Hai, kulhu nyang lôn baca leubeh geuhon keutimbang kulhu nyang ureuëng droeneuh baca." Hai patéh masa nyan lé ureuëng gampông. Geukheun lé Abu, "Cok céng keunoe." Yue cok céng lé Abu. Céng nyoe, céng bak posyandu keunan toh, nyang modern beuseuk-beuseuk. Beusoe jih, ha, boh céng jih. Cok lah céng nyang leumbot. Geukheun lé Abu, "Ci lhat céng nyan." Geucok lé ureuëng gampông masa nyan lhat céng nyan teungku ateueh balée. Bak taméh balée geulhat. Geukheun lé Abu, "Padub droe na ureuëng droe malam nyoe?" "Hai, na 50 Abu." "Oh, ci baca kulhu, meu-10 ka sapo." Baca kulhu ramé-ramé ureuëng nyan, lheueh baca kulhu kheun lé Abu, "Ci pruh di céng nyan." Pruh lah di céng nyan teungku mau 50 droe ureuëng masa nyan. Watée geupruh di céng teungku hana mumot céng bacut. Geukheun lé Abu, "Ci eu kulhu lôn. Ci deungoe kulhu lôn." Geukheun lah kulhu lé Abu sikrek, geupruh ateueh céng barô tingkat bismillah kheun. Bismillahirrahmanirrahim, geupruh, puak patah céng. Uyueb rhot céng patah. Nyan ban karamah nyang geumiliki lé Allahyarham Abu Krueng Kali. Maka geukheun lé Abu Krueng Kali sikrek. Ya. Sigoe dibaca kulhu lé aneuëk miet nyang na beuet leubeh göt nyan keutimbang dibaca 1000 goe lé ureuëng nyang hana beuet. Nyan ban neukalon keumuliaan ureuëng na iéleumé, ureuëng nyang hana iéleumé. Wallahu a'lam bishawab.